Preparation na kita kita dawat legitimate dan dos kita start makita no kasanota mo yung anong dati ilimi takam sa kalakaan iti presyo iti karne as well as the live weight so na po na kahit may mga pagsaritaan and of course kaya't da nga makita negiti ka to pa yung naglaklak ng negiti klase iti kami may laklak. Mano ka diti per kwayo kilo yus tata sir? Ito 70, ito 80 per kilo. And the rest is 300 sali iti ka to mga ibay municipality. So po kaya ka kumamot ng ipala. Nang ro nagtatak kaado kami iti ibingwen kaado iti production tayo according to the laklako iti kami. Ken tapno ba natalged met laeng iti panagkonsumo digiti kakailian tayo apo mayor? Pudnulaw na deta na kami may sa kadigiti panurunaan na programa tayo maintayo kitaan dito yan iti market tayo so makita siguro na may sa kadigiti focus tayo dito market tayo tapos matulungan tayo digiti kalugaran tayo agmula kagtaltalon kasi importante negiti produkto da kadamot iti paglakwan da.